efallai ei darlledu ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych chi'n hapus gydag hyn, gadewch y cyfarfod rwan. So, dyna'n bit swyddogol di gael ei wneud, so yna dweud croeso. Dim fideo mawr tro yma, so bach fwy cyfle i chi siarad efallai, fel da ni'n mynd a gofyn cwestiynau. Gyda fi PowerPoint i ddangos, sydd yn cyflwyno pethau syniadau. Tro yma, da ni'n sôn am Cadwraeth. Chydig bach am kind of a picture mawr i meddwl sut mae hynna'n ffitio gyd gyda'r curriculum, a wedyn bach o sôn y fath o bethau fedrwch chi'n wneud a pwy sy'n gallu helpu chi, really. So, o'n i jyst meddwl, sa'n really braf, cyn i fi dechrau rhannu sgrin, os ydyn ni'n gallu mynd rownd a chi jyst atgoffa ni, cos dwi'n di clywed gyda chi am cwpl o wythnosau, pwy da chi, pa ysgol da chi, sa hynna'n reit dda, gwybod ysgol uwchradd, gynradd, ac os gyda chi'r pwt bach rhywbeth arall i ychwanegu, mae hynna'n ffain hefyd. Dwi'n mynd i pigo ar Siôn gyntaf, achos mae o ar y rhes top sydd gyda fi. So os ti'n meindio, Siôn, ti'n gallu unmutio, jyst cyflwyno dy hun. Dwi yn athro newydd ers mis Medi yn dysgu yn Ysgol Llallechid. That's about it, really. Da iawn, ti jyst lawr lôn o lle dwi'n byw. Gwych. Wel, croeso ata ni. Heli, sydd nesaf ar sgrin fi. Hello, I'm Heli. I'm working with Weithgareddau, a social enterprise based in Cadwraeth, and we're looking at setting up social prescribing using the forest as a resource. Da iawn, diolch. Strictly working with you. So, remind me how I pronounce your name. Anya. Anya, yeah, Anya. On your bike. I'm Anya, and I work as a teaching assistant in Ysgol Porthafelyn here in Conway, and I work in the reception class. So we've got a staff member trained in forest school at the moment, and we're hoping to have another one. That might be me, maybe. So, but I find the whole course very interesting. So I know I'm not a teacher like all of the others, but maybe one day I will be. But, yeah. Brilliant. So do you? Thank you, Anya. Paul. Ydych chi yna, Paul? Paul di'r cyfieithydd, no. Oh, yeah. Sorry, dwi'n gweld chi rwan, sorry. So, da ni'n angen Paul I cyflwyno. Andrea. Helo, dwi'n athrawes, Andrea dwi'n athrawes addysg gorfforol a iechyd yn ysgol uwchradd Dyffryn Conwy, ac wrth reswm mae'r cwricwlwm yn newid, a mae hwn yn gobeithio yn ffitio fewn I hynny hefyd. Diolch. Diolch, Andrea. Dwi'n angen recordiad Saesneg, dwi'n meddwl, so nawn ni mynd at Gareth. Ydych chi yna, Gareth? Helo, Gareth Davies, pennaeth Ysgol Llanddoged, jyst tu allan Llanrwst. Mae dysgu awr agored yn un o'n blaenoriaeth ni, ac yn un o'n gweledigaeth yr ysgol I drio gwneud y mwyaf o beth sydd gennym ni yn yr ardal leol ac yn y blaen. Diolch yn fawr iawn. Diddorol gwybod hynna. Gyda fi Jason nesa. Ydy Jason yna? Dwi'n yn gallu weld os da chi ar mute neu ddim, ond dwi'n yn clywach chdi. Ydych chi'n clywed fi wan? No, diolch. Okay. Pennaeth adran addysg gorfforol Ysgol Dyffryn Conwy a chydlynydd iechyd a lles, ac yn amlwg yn cynllunio tuag at y cwricwlwm newydd. Gwych. Diolch yn fawr. AJ? Dwi'n gweld bod chi ar mute, ond dwi'n yn clywach chi. Os da chi'n siarad? Di nhw ddim efo access at microphone nhw o be wela I, so
O, Dwi'n yn gwybod os... ydyn ni'n gallu troi nhw ar... Na, di'r microphone ddim yn opsiwn. Oce, na ni mynd ymlaen i Arfon? Haia, Arfon dwi'n gweithio yn Ysgol Bro Gwydyr ers sbelan 17 mlynedd. Dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn ysgol efo chdi, Anita, os dwi'n cofio'n iawn. David Hughes, ia? Ysgol David Hughes? Ia. Dwi'n meddwl bod ni'r un flwyddyn, doedd? Dwi'n meddwl, ia. Pan dwi'n weld llun mwy ohonach chdi, na i cofio dywynab di, sori. Na chdi, na fo, dwi wedi roi'n camera mlaen i chdi wan. Ia. So, o'n i'n cael gwersi Gymraeg yn yr un dosbarth a chdi, ti'n meddwl? Dwi'n yn siŵr, dwi'n yn cofio os di fod yn spel yn ôl wan, dydy? Yndi, mae o. Oedd ti'r un flwyddyn a Esther a hynna doedd? Ia. Ie. Cyfrinachaf i gyd allan wan. Mae'n byd bach, dydy? Mae'n byd bach, yndi. Ti'n iawn. Ie. Cool. Diolch. So, ti eisiau ychwanegu rhywbeth arall lle blaw bod chdi'n nabod fi o'r ysgol? Dwi'n gydlynydd addysg gorfforol yn Bro Gwydyr, felly oedd erstalwm oedden ni'n neud gwobr awyr agorad a falle wedyn dyna pam da ni wedi mynd am hwn mewn ffordd, ti'n gwybod? Achos nath nhw stopio'r gwobr awyr agorad na blynyddoedd yn ôl, ta 5 mlynedd yn ôl, dwi'n siŵr. Wedyn, dyna pam lle. Ie. O, mae hwnna'n rili diddorol, cos oedd nhw yn trio pwysio hwnna, wedyn oedd y kind of dod i ben, do. Ie, yn diddorol. Oeddech chdi'n ffeindio bod o'n gweithio i chi? O'n i'n meddwl bod o'n gret, achos oedden ni'n neud y pethau yma anyway, ond oherwydd bod chdi'n cael yr achrediad yma, oedd o'n gret, ti'n gwybod? Oedden ni'n medru mynd â plant i canwio, bob dim fel la. Ond oedd o'n ffantastig, be oedden nhw'n neud, da? Ie. Wel, gawch chi dal wneud o'n jyst ddim cael gwobr, ynddo? Ie, yn union. Ie. Wel, gwych. Wel, un o'r pethau da ni wedi bod yn meddwl am ydy wahanol ffordd o gwobrio. Ond da ni wedi penderfynu trio pwysio'r jomio ar hyn o bryd, cos mae jyst mor hyblyg, really. Ac gwrs y wahanol lefela. So, ie, diddorol. Gwych, na i jyst rhoi cyfle i Branwen, dwi'n meddwl, i ddeud rhywbeth. Cos hi di'r unig un sydd heb cael cyfle, dwi'n meddwl, hyd y tyn, Branwen? Ti yna? Na, o Branwen yn ysgol uwchradd Dyffryn Conwy hefyd, tydi? Maths, dwi'n credu. Internet awful today, sorry. Okay. So, yeah, that's me. Mae'n deud gwych. Diolch, Branwen. Os ti eisiau ychwanegu mwy yn y chat, fydd yna bach mwy cyfle eto. So, na i mynd at yr PowerPoint, os fydrai cael ei iddo fo. Dwi'n meddwl bod fi angen gwneud hynna. Da chi'n gweld hwnna a da chi dal yn clywed fi? Ie, Beca yn ysgwyd pen, so mae hwn dyma ni y sgrin. So, nes i galw un yma, Cadwraeth, Syniadau, phosibiliadau ar gyfer gweithgareddau ymarferol addas i'ch disgyblion. Llun bach o ffwng sydd dal yn bodoli jyst cyn dolyg, efo bach o rew yn y carneddau, unwaith weddol prin. Ond na'n borio chi efo ffwng, na ni canolbwyntio ar y sgwrs sydd gennym ni. So, da ni'n gwneud y bit yna, pwy sydd yma. So, hyd at hyn, da ni wedi bod yn kind of sôn am y gwobr jomio'r darganfod ar archwilio. Os mae yna rhywbeth wedi bod yn ddefnyddiol hyd at hyn, please trowch yn y chat, jyst i ni cael gwybod lliwio'r cefnogaeth da ni'n rhoi i chi gwybod yn well beth sy'n ddefnyddiol. Ac efallai fedrai adeiladu ar hynna. Oes yna ffordd i fi gweld y chat? Fel dwi'n mynd. Dwi'n gweld o. Ti'n gweld o, Beca? Yndw, dwi'n gweld y chat, so na i llechio peth allan at chdi os mae yna pethau'n codi. Ie. So, da ni ar y rhan gwarchod rwan a rhannu tro nesa. A wedyn,
jyst meddwl am cadwraeth, dwi'n yn siŵr faint o brofiad sydd gennych chi o wneud gwaith cadwraeth, ond beth sy'n dod i'ch meddwl chi pan da ni'n sôn am cadwraeth? So, jyst rhoi munud i chi kind of meddwl, wel, beth sa hynna'n gallu cwmpasu, a jyst rhoi yn y chat os mae'na pethau'n dod i feddwl, a wedyn geith Beca ella jyst gweiddi nhw allan ond fe os maen nhw'n dod i mewn. Mae'n cael ceg am eiliad gadael chi meddwl. Mae Andrea yn deud edrych ar ôl rhywbeth neu cyd-fyw efo'r amgylchedd. Diolch. Yeah. So, yn cyd-destun John Muir, mae'n tyddu bod cadwraeth i wneud efo natur. Eto, wrth gwrs, mae yna cadwraeth i wneud efo henebion ac yn y blaen. A mae gall hynna fod yn rhan o y prosiect carneddau hefyd. Ond mae'r John Muir yn ffocysu ar yr ochr bywyd gwyll, natur ac yn y blaen. Unrhyw syniadau eraill? Pa fath o tasgau, enghreifftiau tasgau ydych chi'n meddwl sy'n gallu bod? Mae Onia yn deud habitats. Ia, so creu cnefinoedd. Okay. Managing invasive species a surveying, medda heli. Cool, ia. Da iawn, enghreifftiau da. Arfon yn deud hels bwriel, plastig a dreitha. Cool. So, cadwraeth felly'n gallu bod heina i gyd, da ni'n gallu creu cynefinoedd, da ni'n gallu gwarchod cynefinoedd, gall hynna bod mewn amrywiaeth wahanol lefydd, o cyd-destun y carneddau, gallu bod ar top y mynydd, gall bod yn y gwylodion, coedwigoedd, nentydd, o math o beth, a neu fedrith o bod ar tir yr ysgol. So, na ni sôn am chydig bach o'r wahanol gyfeiriad fedrwch chi mynd â fo, gan ystyried bod beth da chi eisiau cael allan o'r y gwaith da chi'n neud o safbwynt y gwobr John Muir, ond hefyd yr cwricwlwm a beth da chi eisiau cael allan o'r safbwynt y disgyblion. So, pam dylen ni wneud gwaith cadwraeth gyda'r disgyblion? Ys gennych chi syniad? Felly dod i fyny efo 3 rheswm i wneud cadwraeth? Mae Onia'n deud to encourage respect and care for natural environment. Mae Siôn wedi deud annog nhw i fod yn ddinasyddion, cydwybodol. Arfon yn deud dysgu'r blant barchu amgylchedd. So ie, eitha tebyg hwnna. Heli, deall mwy ar yr amgylchedd naturiol. Ei, atebion gwych. Nes i ddod i fyny gyda hein fel efallai rhai o bethau sa chi'n sôn am. So, gwarchod ar amgylchedd, da ni wedi sôn am y cysylltiad yna gyda'r amgylchedd, deall mwy am amgylchedd, parchu'r amgylchedd. Falle bod o'n dysgu pyncio, ond yn gwneud sgiliau ymarferol, dinasyddiaeth, ac wrth gwrs iechyd a lles. So, mae yna nifer o wahanol gyfeiriad a rhesymau pam fedrwn ni'n neud o, a sut fyswn ni'n gallu strwythuro beth da ni'n dewis wneud. So, os da chi wedi gwirfoddoli o blaen i wneud gwaith cadwraeth, os di rhywun wedi wneud, jyst rhoi llaw i fyny os da chi wedi wneud. A jyst dechrau meddwl, wel, be nathach chi cael allan o'r profiad yna, neu pa fath o waith cadwraeth da chi wedi wneud. A dwi'n yn gwybod, ella bod neb arall a baw fi a Beca wedi wneud, ond sa'n diddorol gwybod os di pobl wedi wneud, a be maen nhw'n meddwl maen nhw wedi cael allan ohono fo o blaen, really.
Os o'n i'n deud o ochr fi, be nes i ddysgu o wneud gwaith cadwraeth, a nes i wirfoddoli efo Cymdeithas Eryri, nes i cael dipyn bach mwy o fatha respect o'r gwaith calad mae pobl yn gorau wneud. Tu nôl i'r fatha curtains, a just fatha, teimlad o fatha, dwi wedi bod yn fanna, dwi wedi wneud gwaith yna, a teimlo'n fatha personally connected efo'r ardal yna. Ie. Diolch. Os na rhywun arall di rhoi rhywbeth i mewn? Na. So, be o'n i'n mynd i ddeud felly, oedd jyst chydig bach o cefndir fi o safbwynt gweitholi a wneud gwaith gyda gwirfoddolwyr. So, ar ôl gradio, nes i gweithio fel gwirfoddolwr i BTCV, so o'n i'n rhedeg sesiynau allan yn maes pensio a helpu wneud walio sych, adeiladu llwybrau fath yna beth, so kind of rhoi strwythur yn ei le fel bod chi'n gwarchod natur. Oedden ni'n leid lot o hynna hefyd pethau fel plannu grychoedd, so hwnna'n creu cynefin. Nes i cael cyfnod 3 mlynedd o gweithio i BTCV, cyfle blynyddoedd wedyn, o'n i'n rhedeg prosiectau cymunedol oedd i wneud gyda'r amgylchedd, so beth o hwnna'n creu cynefin, rhai ohonyn nhw'n gweithio gyda ysgolion i wneud gwaith ar tir yr ysgol i creu llefydd, a y prosiectau cymunedol creu gardd, a trio annog pobl i cadw'n ffit ac yn heini trwy cynllun oedd gynnyn nhw ar y pryd, sef Green Gym. A hefyd, dyna pryd nes i dechrau dysgu mwy am yr gysylltiad yma, ond yn mynd yn y Thrive, oedd yn sôn am y bendith iechyd meddwl o prosiectau garddio a bod allan yn yr awyr iach, cefn gwlad ynde. A hefyd, rhoi rhywbeth yn ôl i'r cymuned a wneud y cyfraniad yna, mae hynna helpu teimlo bod gennych chi werth yn eich hunan. Chydig flynyddoedd wedyn, nes i gweithio fel swyddog addysg yn Moelyci yn Tregarth, ac yn fan'na o'n i'n gwneud rhai pethau efo ysgolion, ond hefyd oedd yn rhedeg weithgareddau ymarferol, o'n i wedi creu pwll efo mewnbwn gan rhai'r plant lleol ynglyn â be o'n nhw isio, ac yn y llun dwi yna hefo gwirfoddolwr, a nes i cynllunio bont pren i bobl cerdded dros y nant yma i gallu mynd i mewn i'r cynefin nesaf, so oedd gennyn ni gwirfoddolwyr yn adeiladu hwnna. A dwi'n cofio defnyddio kind of drill bits, kind of anferth i cael mynd trwy'r holl pren, ond oedd hwnna'n rili diddorol, cos oedd gennyn ni pobl di-hyder, rili, nath cymryd rhan a jyst teimlo mor dda bod nhw wedi llwyddo adeiladu'r bont yma. Oedd hwnna'n neud dda, ac oedd o'r bont gyntaf o'n i wedi cynllunio ag adeiladu fy hun hefyd, so oedd gynnu fi bach o fatha, dwi'n gallu cynllunio bontydd. Fydra cymryd ar ôl dad i falle, ond o fo. So, kind of gynnu fi bach o wahanol brofiad. Ochr gwirfoddoli fy hun, dwi wedi gwneud nifer o wahanol bethau, ond hefyd rhedeg sesiynau gwirfoddoli a trefnu pethau. So dwi'n kind of ddod ar pen ma o kind of datblygu cymunedol yn Cadwraeth, a dwi'n mynd i sôn chydig bach am hynna a trio rhoi hwnna at ei gilydd yn cyd-destun y cwricwlwm newydd. So dyma ni, y cwricwlwm newydd, a pwrpas y cwricwlwm yma. So pwrpas cwricwlwm i galluogi dysgwyr i ddatblygu fel dysgwyr uchelgeisiol, galluog, sy'n barod i dysgu gydol eu bywydau, cyfranwyr mentrus creadigol sy'n barod i chwarae rhan llawn mewn bywyd a gwaith, dinasyddion egwyddorol gwybodus yng Nghymru a'r byd, unigolion iach hyderus sy'n barod i fyw bywyd cyflawn fel aelodi gwerthfawr. So, yn fan'na, gen i nifer o bethau sydd yn sôn am plant yn cymryd rhan mewn cymdeithas yn gallu cynnig rhywbeth i cymdeithas fel maen nhw'n tyfu fyny. Rwan mae gen i ni gymaint o newid yn mynd ymlaen yn y byd, mae'n hollol pwysig dydy. A trwy'r elfen cadwraeth yma, fedrwch chi rili hitio lot o'r bethau yma ydych chi angen wneud. A nes i ddod ar draws yr
adroddiad yma gan UNESCO yn rhedeg Project Growing Up in Cities, oedd i gyd i wneud efo pobl ifanc a cyfrannu at gwelliadau yn y dinas. A dwi'n meddwl beth sy'n dod o hwnna, dwi'n sôn am ni fel oedolion hefyd yn dysgu gan y pobl ifanc. A dwi'n meddwl mae hynna'n pwysig i chi, a wedi gwestiynau chi am lot o brofiad yn gwneud hyn. Paid bod ofyn, achos gewch chi dysgu gyda pobl ifanc a'r plant. A mae hynna'n rhywbeth da ni gyd angen derbyn. Da ni gyd efo'r atebion, ond da ni angen datblygu sgiliau cydweithio i datrys problemau a gweithio fel tîm. A mae y chawla yma sydd wedi sgrifennu yr adroddiad yma yn dod i fyny hefo fatha rheola yma sydd wedi mynd ati. Ac o'n i'n meddwl, kind of o perspectif fi hefo y challenge na o wneud gwaith datblygu cymunedol. Da chi'n trio wneud yn siŵr bod pobl yn teimlo bod nhw'n cael eu barn nhw, bod chi'n gwrando arnyn nhw ac yn gweithredu ar barn nhw. So, oedd gen yn yr adroddiad na, os da chi eisiau dilyn o darllen o wedyn, ond mae'n sôn am hyn a gwrando. So mae angen gwrando ar y lleisiau, mae angen rhwydweithio ar gyfer cael y cefnogaeth a'r buy-in gan paneriaid eraill er mwyn cyflawni be mae'r pobl ifanc isio. Ond peidiwch ddysgu gwrando be mae'n dweud, da chi angen gweithredu mi maen nhw'n mynd yn totally disillusioned. A hefyd, beth bynnag da chi'n neud, yna rhaid i chdi siarad amdano fo. Dwi'n mynd i ddweud cam nesaf rwan yn cysylltu gyda rhywbeth mae psychologist o'r enw. Anita, mae sŵn chdi'n really spotty. Dwi'n gwybod os... Dwi'n sefyd i fanna di hynna'n well. Does na ddim weld unrhyw rheswm pan mae'n digwydd, mae jyst yn... Gallan, ti? Mae hynna'n well rwan. OK, na i trio fanna. So dwi'n mynd i clymu hwnna efo bach o kind of be maen nhw'n galw'n psychological theory, so efo Bandora, hefo damcaniaeth dysgu cymdeithasol gwybodaeth yma, i trio rhoi kind of fframwaith i chi meddwl am sut i mynd ati cynllunio sesiynau. Di hwnna'n well, Beca? Tydw dal yn drwg. OK. So mae gen I fi diagram ma sy'n chydig bach yn heriol. Just diagram dwi wedi trio wneud, really esbonio ddech chi beth sy'n mynd ymlaen. A mae'n kind of seilio ar y concept ma o hynna'n effeithiolrwydd. A be di hynna ydy, sut ydych chi'n credu ydych chi'n mynd i llwyddo i wneud pethau. So, sgynnych chi'r hyder yn eich hunan i gallu cyflawni wneud rhywbeth. So, kind of meddwl am hynna mewn cyd-destun, wneud rhywbeth ymarferol ar tir yr ysgol neu yn y cymuned. Mae gennych chi kind of y concept yma, os ydych chi'n mynd i llwyddo neu ddim. A ni'n gallu cychwyn efo hwn yn y bocs melyn yn meddwl, os gennych chi kind of cred, cry bod chi'n mynd i gallu llwyddo, mae gennych chi cymhelliad uchel, a mi newch chi gosod targedau heriol i'ch hunan. Os gennych chi teimlad weddol isel o'ch hunan effeithiolrwydd, does gen i lot o hyder bod chi'n mynd i gallu gwneud pethau, newch chi gosod cymhelliad, bydd gennych chi cymhelliad isel a gosod targedau hawdd. So, da ni'n meddwl, wel, felly, wrth cynllunio, da ni angen meddwl, wel, be fedrwn ni cwblhau a strwytho hynna i mewn i be da ni'n neud. A wedyn yn y bocs yma, ni'n sôn am faint o ymdrech sydd angen i wneud beth bynnag ydy'r her. So mae'r her yna'n gallu bod plannu grych, sy'n gallu bod traethawd, beth bynnag ydy o'n cyd-destun. Os da chi yn wneud o'n rili hawdd, bydd gwitnwch chi yn isel, so resilience cyn isel. So pan da chi'n dod ar draws problemau yn y dyfodol, bydd gennych chi ddim y gwitnwch i meddwl, o, na i dal ati, na i llwyddo. Os mae rhywbeth angen ymdrech, mae fwy o siawns wneud eich gwitnwch chi codi. Cos da chi wedi brwydro a da chi'n gwybod wrth brwydro, rhoi'r ymdrech i mewn. A wedig os da chi'n llwyddo, y bocs gwyrdd, wneud gwitnwch chi codi. Ac yn y dyfodol, newch chi gosod targedau heriol i'ch hunan.
So mae gen i kind of bach o positive feedback yma yna. So os da chi'n dewis her addas, sydd y bach o her iddo fo, so fel diolch yn hollol hawdd, angen bach o ymdrech, a da chi'n llwyddo, da chi'n dysgu i fod hefo gwitnwch reit dda, a mae hynna'n mynd i bod yn positif o safbwynt eich hunan effeithiolrwydd. Yn enwedig os da chi'n llwyddo. Os da chi'n methu, mae yna siawns fydd hunan effeithiolrwydd chi yn mynd i lawr a'ch cymhelliad yn mynd i lawr ac efallai'r gwitnwch. Ond, be oedd y boi Chalon yn deud oedd, os da chi'n trafod hynna cael sgwrsia, sef y bocs ma dwi wedi rhoi yn y top, fedrwch chi sôn am y rheswm pam da chi wedi llwyddo a pam da chi heb llwyddo. Ac efallai bod chi wedi llwyddo efo rhai bethau ddim efo pethau eraill, ond fedrwch chi defnyddio hynna fel ffordd i dysgu. A mewn ffordd mae hynna'n dod â ni nôl i'r concept ma, hynna'n effeithiolrwydd, a bod hwnna'n mynd yn fwy realistig. So hyd yn oed os da chi'n methu efo rhywbeth, os da chi'n gallu tynnu fo i gilydd a gweld beth yn mynd ymlaen, fedrwch chi dal cerdded ymlaen yn meddwl, wel, dwi wedi dysgu hyn, dwi wedi dysgu llall. Nath o'n gyd o troi allan fel o'n isio, ond da chi dal hefo yr hynna'n effeithiolrwydd. So, pam dwi'n sôn am hyn i wneud hefo Cadwraeth? Wel, os gynnyn ni hynna'n effeithiolrwydd uchel o safbwynt bod ni'n gallu cael effaith ar y byd, hynny yw yr ymgylchedd, ein cymdeithas, ein cymuned, da ni'n mynd i troi yn dinasyddion gweithredol. Os da ni ddim hefo'r hynna'n effeithiolrwydd, da ni'n mynd i dweud, o, dwi'n gallu gwneud yn byd am hyn, does am pwynt yn y llall, a da ni ddim mynd i bod efo cymhelliad na i cymryd rhan. Ond be da ni eisiau bod cwricwlwm ydy i hynna i ddigwydd. So dwi'n kind of mynd rownd a di taflu bach o theori mewn yna, ond i ddangos really trwy wneud tasgau addysg a tasgau ymarferol, fedrwn ni cael effaith ar hynna'n effeithiolrwydd a disgyblion fel bod ni'n cyflawni rhai'r agweddau'r cwricwlwm. So mynd â ni nôl at fanna, so da ni eisiau nhw bod yn barod i ddysgu, bod nhw'n gosod her i gilydd am uchelgeisiol, bod nhw'n mynd i datrys problemau, bod yn creadigol, dinasyddion, bod nhw'n mynd i bod yn hyderus i byw bywyd cyflawn ac yn y blaen, a bod yn rhan o'r cymuned. So dwi'n meddwl mewn ffordd y darn yma John Muir Award, un o'r rhai mwyaf pwysig, a mae'n lincio i'r darn rhannu hefyd, achos yn y darn rhannu yna, bydwch chi'n gwneud peth o'r trafod na nathon ni sôn bod mor pwysig yn dibynnu ar faint da chi wedi llwyddo. So, ideal world, da chi'n meddwl, nawn ni cael y plant i gyd i llwyddo beth sy'n digwydd. Dwi'n fel nefo datblygu cymunedol, sy'n meddwl plant yn cymryd cyfrifoldeb i gyd. Ond rhyw yn y gilydd, da ni angen bod realistig o safbwynt faint maen nhw'n gallu wneud hynna. So dwi wedi rhoi kind of a spectrum at ei gilydd. Ar un pen mae gen i ni'r disgyblion yn arwain be da chi'n neud, ac yn lliwio be da chi'n neud, a'r pen arall mae gen chi ysgolion yn lliwio. Ac o safbwynt os da chi'n lliwio efo ysgolion yn athrawon, gewch chi really targedu be da chi eisiau nhw dysgu. A bod hwnna'n eitha focused, ond... Anita, mae'r sŵn di mynd eto, sorry. So os da chi efo'r pen yma ar Oce, ti'n well wan. So os di'r oedolion yn arwain, fedrwch chi rheoli'r dysgu a gennych chi amcenion dysgu penodol ac allbynna penodol. Os mae'r disgyblion yn arwain, ella wneith o mynd mewn chydig bach o gyfeiriad wahanol, ond mae yna fwy gyfle i wahanol bethau ddod i mewn a rhoi fwy o gyfle i datblygu ochr datrys problemau a gweithio fel tîm. Ac hefyd, os ydych chi'n ystyried beth ni'n sôn am pethau fel cymhelliad, perchnogaeth, gwydnwch, mae heina, dwi'n meddwl, wel, ar y spectrum yna, lle fysa heina'n eistedd, lle fydd y plant gyda fwy o cymhelliad, lle fydd y plant disgyblion uwchradd, falle gyda perchnogaeth. So,
Dwi'n just kind of llichio fo allan, really, i chi meddwl yn eich cyd-destun chi. Just rhoi bach o amser i un ochr i meddwl lle da chi eisiau bod ar y spectrum yma, o safbwynt be da chi eisiau cael allan o'r profiad. A kind of yn symud ymlaen rwan i meddwl, da ni wedi gwneud y holl peth kind of theori yma, meddwl mwy o safbwynt, iawn, lle da ni'n mynd i wneud o, efo pwy. So, dewis o ar tir yr ysgol neu safle gwahanol. Os da chi'n defnyddio safle gwahanol, falle bod nhw'n fwy o le i wneud beth bynnag ydi o plannu coed, ella mae yna llysdyfiant sy'n cael ei rheoli. Gewch chi gweithio gyda mudiad arall, a na i sôn mwy am hynna hwyrach ymlaen. Ond mae angen cofio, da chi angen caniatad gan y tirfeddianwyr, ac ella dibynnu pwy da chi'n gweithio hefo fel mudiad, ella bod hynna'n haws neu gilydd. Ond hefyd mae'n cyfle i'r disgyblion mynd i rwla arall a darganfod rwla arall. O safbwynt wneud stwff yn tir yr ysgol, da chi angen cynllunio sut mae hynna'n mynd i gweithio o fewn tir yr ysgol. Meddwl, wel, os da chi'n gwneud rhywbeth yn tir yr ysgol, mae yna fel adnodd i chi wedyn. Llaw arall, da chi'n cysylltu pawb sy'n gweithio yn yr ysgol, y pobl sy'n edrych ar ôl y safle, cyngor i falle, cos o'n mynd i effeithio be maen nhw'n wneud. Ond peth positif wedyn, os chi'n gwneud rhywbeth fel creu cynefin, gewch chi weld o'n datblygu a mae hynna'n profiad dysgu i'r plant wedyn. I gyfalle defnyddio fo ar gyfer monitro ac yn y blaen. Dwi'n mynd i sôn am chydig bach o enghreifftiau sydd fatha fwy falle tangible i chi. Diolch i Anna Williams a Ben Stammers o Ymdidolaeth Natur Gogledd Cymru. Maen nhw wedi rhannu peth o deunydd nhw. Ac yn meddwl am yr holl peth rwydweithio, mae nhw sicr yn un o'r mudiadau fedrwch chi ystyried i gweithio gyda a maen nhw'n gallu helpu. So, mae rhai o'r bethau wedi ddod o sgwrs nath Anna wneud ar-lein sydd ar gael ar y YouTube yma. Ond dwi wedi cael ei defnyddio be mae'n sôn am yn cyd-destun gwahanol. So, un o slides Anna o'r ffilm nath hi'n, wel, y sgwrs nath hi'n wneud sydd ar gael ar-lein. Ond i'n meddwl yn reit neis, oedd hi'n sôn am yr hogyn bach yma ac sôn am cymhelliad, nath o ar ôl y diwrnod penderfynu bod o eisiau mynd adra a wneud ardd adra. So really di cymryd perchnogaeth dros y syniad ydi mwynhau hynna a di symud ymlaen. A beth sy'n diddorol rwan is mae o'n gweithio fel llawfegydd coed hefyd, so mae'n really di lliwio o'r cyfeiriad i bywyd o. Just y diwrnod hynna, really. Bod y sbardyn. A'r hogyn bach yn y canol, os da chi'n gweld fideo ar yma mwy, mae'n sôn am yr athrawes. Anita, sori, mae'r sŵn di mynd eto. Mae'n mynd a dod. Na, mae o'n, dwi'n yn siŵr chwaith. Ydy laptop chdi'n glir? Ydy cyfriadur chdi'n glir? Does am byd yn pwyso arno fo? Na, ti dal yn swnio'n bell i ffwrdd, da. Na, mae o dal yn, ti dal eto wan yn bell i ffwrdd, dwi'n yn gallu clywed chdi'n agos o gwbl. Ti'n... Na? Ti'n fatha mynd a dod yn ffordd. Dwi'n yn gwybod os ydy o'n digwydd i bawb arall hefyd. Oce, iawn, dim jyst fideo. Ti dal yn bell i ffwrdd ofnadwy, de. Dwi ddim... Oedd hynna gret. Mae hynna well. Oce, trio hynna. Oce, so yr hogyn bach yn y canol, oedd Anna'n sôn ar diwedd y dydd neu rhywbeth, oedd y athrawes i ddod allan, ac oedd hi just mor hapus, cos yr hogyn yma wedi ysgrifennu mwy nag oedd o'r ioed wedi sgwennu. Ti dal yn bell i ffwrdd, sori, Anita, dwi ddim yn gwybod be sydd yn... Gweithgaredd yna wedi ysbrydoli fod hynna well? Na, eto, mae'n mynd a dod. Gym i jyst fynd i nôl Rob.
Mae Rob ar y ffordd. Bet ydi fydd o'n ffain rwan yn mynd i wneud. Wel, falle ddim. Dwi'n gwybod sydd wedi newid y pethau arno fo. Dwi'n yn siŵr iawn. Hi Rob. Ydy yma? Na i cario ymlaen i hwnna, a gewch chi sbio ar hwnna a weld jyst chydig bach o eiriau. So, jyst meddwl bach mwy am cymhelliad yn fanna, ac oedd gen yr hogyn, wel y ddau hogyn, da chi'n clywed fan? Ti'n dal yn bell i ffwrdd de? Oedd y dau hogyn yna'n dangos bod gen nhw cymhelliad mewnol. So, oedd gen nhw'r brwydr cymryd rhan. Rob, wyt ti... Ti eisiau fi fynd allan a ddod yn ôl i mewn? Fydd hynna'n helpu, da chi'n meddwl? Swn i'n gobeithio wneud o helpu, Anita. Ti eisiau fi wneud hynna ta? Ia, os ti'n meindio. Di hynna'n well? Da chi'n clywed fi rwan? Ia, cool, okay. Lot well. Nawn ni weld os mae'n parhau. Diolch. Diolch, Anita. Nawn ni weld os mae'n cychwyn o fanna. Na. Lle ti'n mynd hwnna? Gen ti opsiwn o dan slideshow. Lle mae hwnna di mynd? Dwi'n mynd gweld hwnna. Reit ar y top. Chdi, a ddim yn gen ti from current slide. O'n i'n gwybod bod o'n fanna rwla. So, iawn, ni'n jyst mynd i sôn bach mwy am cymhelliad a'r enghraifft na oedd gyn Anna. So, yr hogiau na hefo cymhelliad mewnol. So, os da ni'n gallu kind of annog hynna, fel bod ni'n creu profiadau sydd yn hwyl, bod nhw'n cael teimlo bod nhw'n llwyddo, bydd nhw'n fwy debyg o isio gwneud eto a gosod heriau i gilydd a'i hunan. So, just kind of pethau cyffredinol yn fanna i helpu chi meddwl sut i rhoi pethau. So, da ni yn kind of y meddwl mae rhwng, wel, ydyn ni'n neud prosiect kind of mawr, hyd dymor, lot o plant yn rhoi mewnbwn, neu ydyn ni'n neud rhywbeth eitha sydyn. So, jyst i crynhoi hynna, os da ni'n neud rhywbeth dwi wedi gael o'r gêm hir, so'r manteisio na hynna bydd yna cyfranogiad gan y plant, bydd yna cynhwysiant, mae'n fwy o ddysgu, mae'n grymuso i'r plant. Ond mae rhangen bod a derbyn y ffaith mae'n cymryd amser i rhoi y mewnbwn yna'r plant. So mae eisiau plethu hynna mewn i'r cynllun gwaith i wneud y gorau honno fo. Ac fel un sydd wedi wneud gwaith cymunedol, dwi'n gwybod mae'n gallu bod bach yn anodd i kind of plesu pawb. Da chi'n mynd i cael o'n iawn trwy'r rhedag, ond dal ati a wneud eich gorau a yn ôl at y rhyngweithio yna, cael mewnbwn gan pobl eraill. Hefyd fedrwch chi fframio faint da chi'n wneud hynna, a wedyn canlyniadau sydyn. Gallu bod hynod o bositif achos da chi'n cael canlyniadau gweladwy yn wneud sydyn. So wneud rhywbeth bach
a gweld y gwahaniaeth yn gallu bod yn rili dda ar gyfer adeiladu hyder, a diddordeb ac yn y blaen. A wedrwch chi mynd yn ôl wedyn i'r gêm hir i mewn ag allan efallai. A wedyn gallwch chi ffocysu ar un agwedd penodol o'r cwricwlwm, a wedyn mynd ymlaen am hynna. Ond peth arall, ydych chi'n methu cyfleoedd dysgu sydd ar y gyrion, a mae'r plant ddim rili yn teimlo'r un perchnogaeth efallai. So diolch i Ben, gennym ni enghraifft yma'n hyn o ysgol Dyffryn Ogwen, dwi'n meddwl, yn rhoi blychau gwennol du i fyny. Mae gwenoliad du yn wych, maen nhw'n hedfan yn rili uchel, a maen nhw'n gwychian. So da chi'n clywed nhw yn yr ha yn gwychian. A maen nhw yn nythu yng Nghymru, ond maen nhw'n gallu hela fatha i Ffrainc a yr Almaen neu rhywbeth, os mae'n tywydd afiach fan hyn, a maen nhw'n gadael y ciwion yn y nyth. So mae yna fenter ar hyn o bryd i rhoi blychau fyny iddyn nhw. A dwi'n yn gwybod y manylion yn sydd nath Ben mynd o gwmpas hyn, ond mae'n wych bod nhw wedi rhoi creu cynefin rili sydyn yma yn yr ysgol ar gyfer yr adar. Mae'n rhoi cyfer plant dysgu am hynna cynefin cadw i bwyd, yr hinsawdd, mudo, set dda o bethau. Ond diolch wedi bod yn prosiect mawr lle maen nhw wedi cael lot o mewnbwn. Ond wrth gwrs, jyst cychwyn ar diddordeb nhw'n fanna. Enghraifft gan Anna fan hyn o plant yn wneud fwy ydy, mae plant yn fan hyn yn marcio allan lle maen nhw'n mynd i rhoi y gwlau yma. A be oedd yn rili da efo Anna, enghraifft o'r hogan yn y ffrynt yma'n hyn. Dim rili yn hogan yr ysgol fel arfer, ond yn rili wneud job da arwain, trefnu pawb arall, a rili cymryd ati a cael diwrnod gwych ynde. So, wahanol cyfle, a cyfrifoldeb yn fan'na, so sgiliau gwych. A meddwl, fan hyn mae gen i slaid sydd yn dangos y potensial os da chi'n creu cynefinoedd yn yr ysgol, a tir yr ysgol, gyfagos i'r ysgol, mae gennych chi adnodd wedyn fedrwch chi defnyddio yn y dyfodol. So fwy a da chi'n gallu creu a tir yr ysgol, mwy sydd gennych chi fel adnodd i'r dyfodol, a gallu gwneud fwy o gwaith Cadwraeth trwy'r corff benodi yr natur sydd yna. So nath i cael gennych chi chydig bach o'r enghreifftiau yna o'r cynefinoedd fedrwch chi creu. So coed gallu bod grychoedd, coed unigolion, coed ffrwyth, planhigion gyda bloda, pylla, fedrwch chi tyfu llysiau, wneud blychau adar fel ydych chi'n gweld efo Ben, creu blychau slymod, straenogod, so gwaith pren, a wedyn gwesty, trycfilod, yn boblogaidd, dolydd, llawn gwair, bloda, ffwng, a pren wedi marw. Rhai enghreifftiau da. A wedyn rheoli cynefin, mae hein yn rili dda o safbwynt efallai wneud ar tir rola arall, so toriaethyn, rhododendron, be maen nhw'n galw'r invasives yma, so rhywogaethau sydd ddim i fod yma. Ac yn y llun yn fan hyn, mae gennym ni plant ysgol gynradd yn Sir Fôn yn lle yr ymdidolaeth genedlaethol yn helpu gyda torri y rhododendron ponticum yma yna, nath nhw cael hwyl. So, just lot o enghreifftiau, os da chi'n sbio rhai bethau mae Anna di wneud ar-lein, gewch chi cael fwy o hynna. O safbwynt iechyd a lles, be da ni wedi cael allan o heina, da ni wedi cael cysylltiad gyda natur, teimlo'n dda, achos da ni wedi cwblhau rhywbeth. Dwi'n gwybod mae hynna'n un o bethau dwi'n rili cael allan ac yn mwynhau ar gyfer wneud rhywbeth ymarferol. Ydych chi'n gorffen y job, ydych chi'n jyst cael teimlo rili da dros eich hunan. Weithiau, da ni'n bwrw ymlaen tu mewn ac ar gyfriduron yn wneud wahanol fath o gwaith. A mae'n diddiwedd, ond mae'n rhywbeth rili da, sbio nôl a rhywbeth da chi wedi cwblhau. A mae hwnna wedi cael ei ddangos fel rhywbeth iechyd meddwl pwysig i bobl sydd yn cymryd rhan y fas yma o tasgau.
da chi gael yn yr awr agored, da chi wedi bod yn gorfforol weithgar, da chi wedi gweithio gyda pobl eraill, a da chi wedi wella'r ymgylchedd. A mae hynna i gyd yn dda i'ch iechyd a lles. Ac os da ni wedi bod yn gorfforol weithgar, da ni mwy debyg o dal ati. A mae bod yn gorfforol weithgar yn neud rhywbeth ymarferol yn ffordd rili da i wneud hynna fe jyst ni cario ymlaen trwy bywyd ni. Mae hwn ar gael, mae'n diagram mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi rhoi at ei gilydd, a mae'n dangos y camau yna sydd wedi wneud efo cysylltiad gyda'r natur. So yn y cychwyn, da ni jyst angen bod yn yr amgylchedd, a da ni jyst dechrau mwynhau a profi'r bod yn yr amgylchedd. A wedyn da ni'n dechrau dysgu mwy amdano fo, parchu fo mwy, a wedyn dod yn pobl sydd yn cymryd cyfrifoldeb drosto fo. So, mae hwnna'n werth sbio ar, a mae gen i fi'r sleid nesaf, mae yna link, so pan dwi'n rhannu hwn, gewch chi ffindio hwnna ar-lein. Fan hyn, jyst enghreiffio maths, gwaith tîm, neu cylch. Dwi'n siŵr dyma sut oedd pobl oes heian yn neud i tai crwn os di, ond nhw'n mesu nhw allan jyst fel nhw'n neud yma'n hyn. So, bob math o sgiliau fan'na. Dwi jyst yn meddwl hefo maths. Dwi'n cofio bod yn ysgol a pobl yn dweud, pam da ni'n neud Pythagoras theorem yma, y maths yma. Dwi'n mynd neud yn byd. Dwi byth yn mynd i defnyddio fe eto. Ond os da chi'n adeiladu rhywbeth ac eisiau neud cornel, mae jyst defnyddio Pythagoras theorem i wneud 3, 4, 5 ma, 3, 4, 5 mewn gornel. So ydych chi'n defnyddio fo, a dwi'n meddwl mae'r gwneud tasgau merferol yma yn dangos i plant, os da chi'n sôn am pethau yma, mae maths yn bodoli yn y byd. Da ni'n defnyddio fo trwy'r adag, wedig os da ni'n adeiladu bethau. So dwi'n meddwl se rhywun wedi sôn wrtho fi pan o'n i'n 14 neu bynnag yn wneud hyn. So ni jyst i bod wrth y modd yn defnyddio fo. Ac efallai i rhai sydd ddim yn hyderus y maths dod ato fo o gyfeiriad ymarferol yn mynd i denu nhw mewn i'r pwnc mwy. Ond na i gadael hynna fo Branwen. A dyn, bennill yn fan hyn, nes i mwynhau fel plentyn, nes i ddod ar draws o ryw bryd, a dwi'n meddwl nes i jyst mwynhau meddwl am y ffaith allan fysa dad yn gallu disgyn i mewn i'r pwll. So, na darllen yn Saesneg. Everyone grumbled, the sky was grey, we had nothing to do and nothing to say. We were nearing the end of a dismal day, and there seemed to be nothing beyond then. Daddy fell into the pond. And everyone's face grew merry and bright, and Timothy danced for sheer delight. Give me the camera, quick, oh quick. He's crawling out of the duckweed, click. And the gardener suddenly slapped his knee and doubled up, shaking silently. And the ducks all quacked as if they were daft, and it sounded as if the old drake laughed. Oh, there wasn't a thing that didn't respond when Daddy fell into the pond. Ac o'n i'n meddwl, na jyst rhannu hwnna, achos, ffordd o ddod â Saesneg neu wahanol iaith i mewn i beth ydych chi'n neud ymarferol. Sôn am iechyd a diogelwch, a hefyd, dwi'n meddwl, mae gymaint o context yma yna hefo pwy bynnag oedd y pobl yma, efo'r garddwyr a bod gennyn nhw duckweed, wahanol hynna. Ydyn, eto mynd yn ôl i Anna, mae hi wedi dod rownd y problem iechyd a diogelwch yma trwy defnyddio'r pyllau bach. So, ffordd rownd problem yma, dwi'n meddwl sydd yn reit pwysig. A jyst o'n i'n meddwl cymryd hwn fel enghraifft, deu bod chi'n cael y plant i cymryd rhan mewn wneud yr ymchwil i wneud gyda rhywbeth fel adeiladu pwll neu plannu coed neu grych a pa rhywogaethau. Os maen nhw'n gwneud gwaith ymchwil, fedrwch chi ddod â sgiliau digidol i mewn. So ydych chi'n hitio'r fframwaith digidol yn wneud gwaith ymchwil, cael hyd o gwybodaeth addas, cynllunio, efallai bod nhw'n wneud hynna ar bapur, yn creadigol neu ar cyfrifiadur, mae'n dysgu ymarfer da. So mae'n dod i mewn fel fath o prosiect, a mae'n dod i gymaint o wahanol sgiliau i mewn, a wedyn dod i meddwl, beth yw'r costa, dod o maths i mewn, beth yw'r budget, lle da ni'n cael yr arian yna.
sut da ni'n codi'r arian a beth yw'r planhigion a'r anifeiliaid. A just un Anna fan hyn, da chi'n gweld just llegyn mor prydraeth mae di wneud yn fanna. A tro faint o ddysgu a chwarae geith plant wneud mewn llegyn yna yn just gwych. Ac i'n meddwl efo ysgolion uwchradd hefyd, mae plant yn ei arddegau, maen nhw angen llefydd bach i fod mewn rhan o grwpiau nhw i cymdeithasu mewn wahanol ffordd. Maen nhw eisiau llefydd i eistau, hongian allan. So, wrth meddwl am sut ydych chi'n gwneud y gwaith cadwraeth, meddwl beth yw'r anghenion o pobl ifanc hefyd, amser chwarae. Gymaint o ddysgu gallu digwydd amser chwarae, na sôn bach mwy am hynna wythnos nesaf. So, na i rhannu hwn, so pwy sy'n gallu helpu chi, so meddwl am y rhwydweithio yna. Trwy'r partneriaeth, mae yna pot arian does Beca, dwi'n gwybod os eisiau sôn am hwnna rwan? Ie, na i rhoi dros ydych chi te. Ie, just yn sydyn, mae'r cynllun yma i gefnogi athrawon ardal y Carneddau. So, os da chi eisiau gwneud digwyddiad, neu creu digwyddiad, neu creu rhyw fath o wers yn yr awyr agored, da ni yma i gefnogi chi, a da ni'n gallu gwneud hynny'n ariannol, neu hefyd trwy just, gwybod y pobl iawn i wneud pethau. Mae yna lot o ffyrdd o ddysgu yn yr awyr agored sydd ar gael yn barod, a mae yna lot o fudiadau yn yr ardal sy'n gwneud lot o waith am ddim. Ond ie, da ni yma jyst i cael dros y bari yna os mae o'n rhywbeth ariannol. Cysylltwch os da chi eisiau trafod amdano hynna mwy. Gwych, diolch. A'r ymdrydolaeth Natur Gogledd Cymru fel ni sôn, Anna a Ben wneud gwaith yn lleol. Maen nhw efo sgyrsiau lein, mae gen nhw newydd yn sôn am plannu grychoedd, dwi'n meddwl, yn mynd i fyny wythnos yma. So, just darganfod be maen nhw'n wneud ar-lein nhw, a mae Anna wedi bod yn wneud lot o waith dros nifer o flynyddoedd yn wneud stwff ar tir ysgol. Cymdeithas Eryri yn gweithio gyda'r parc yn agos, a maen nhw'n arwain lot o weithgareddau ar gyfer gwirfoddolwyr, so nhw'n gallu helpu efo wneud gwaith ymarferol sydd ddim ar tir yr ysgol, sydd mewn cynefinoedd yn yr ardal. Ymdrydolaeth genedlaethol, maen nhw'n agored i chi wneud pethau tir nhw hefyd, felly mae yna swyddogion sy'n gallu helpu chi yn fanna. Awdurdod lleol, so Cyngor Gwynedd, Cyngor Conwy a'r parc, efo swyddogion efallai sy'n gallu helpu neu tasgau addas ar gyfer disgyblion wneud ar tir nhw. Cadw Cymru'n daclus, maen nhw'n wneud lot o waith, pethau fel Himalayan Balsam, codi sbwriel, fath yna beth, maen nhw'n reit dda eto efallai tir yr ysgol neu yn y cymuned hefyd. Ydyn yr un arall ma'n jyst sôn am ydy'r LTL Cymru, Learning Through Landscapes. Mae Learning Through Landscapes, ond nhw'n Grants for Learning yn yr Alban, ond maen nhw'n ymuno, maen nhw gyd just Learning Through Landscapes. Ond yn yr Alban, maen nhw wedi cael yr Curriculum for Excellence yma, sydd yn curriculum sydd fwy debyg i curriculum newydd ni na be da ni wedi bod yn wneud o blaen a be maen nhw'n wneud yn Lloegr. So mae gennyn nhw llwyth o brofiad a noddau videoclips. Os da chi eisiau ysbrydolaeth, just dos amdano nhw, mae'n llwyth o clips gwych am dysgu yn yr awyr agored, am chwarae, bob math o bethau. Nath nhw un o'r partneriad oedd yn rhan o'r Pollination Project. Felly yna fe gan Ben Stammers oedd ysgol Llanllechi, dwi'n gwybod sut mae'r gwely yma rwan. Os hwnna i gyd i wneud efo cael pryfita a cael bloda, a Anna wedi bod yn gwneud gwaith ar hwnna. Prosiect yna dod i ben, ond mae yna siampla ar gyfer ysbrydolaeth ar gael ar y safle we yna i dal i bodoli. So, llwyth o help allan yna. Dwi jyst eisiau sôn, sôn am tro nesa. So, dwi wedi bombardio chi efo lot o wybodaeth tro yma, dwi'n gwybod. Ond tro nesa, da ni'n sôn am rhannu. Sy'n neis iawn i clywed gennych chi chydig bach o'r syniadau chi a galla rhannu syniadau neu profiadau chi. Felly, gai gofyn i chi wythnos yma,
i mynd allan yn yr ar, a cael spel yn yr ar os gennych chi ar, neu i mynd am dro bach lleol, jyst diddori yn rhywbeth natur neu rhywbeth arall, tirwedd, ydw yna gydio, a meddwl sut fysa chi'n gallu rhannu hynna, falle mewn ffordd creadigol gyda ni, ac os gennych chi amser, newch hynna'n creadigol, a dewch yn ôl wythnos nesaf a rhannu, os da chi angen e-bostio fi, sortio rhywbeth, neu e-bostio fi rhywbeth mewn atodiad ymlaen llaw, newch o cyn amser cinio ar y hwyra, neu jyst dewch a jyst bod yn barod i ddweud, o, nes i cael y syniad yma, a sy'n hynna'n wych, yna ni sôn am hynna. A'r peth arall, jyst i darfod, ydy, efo'r mentora, mae yna cyfle yn dod i fyny i 3 athro neu athrawes yn yr ardal cael bach o amser un ar un efo fi mwyn cynllunio a rhedeg gweithgareddau ar awyr agored. Dwi'n gobeithio bydd hynna'n 3 o wahanol ysgol, so os oes yna fwy na un ohonych chi o'r ysgol, illa meddwl pwy sy'n hoffi wneud hynna. Ond e-bostio fi wythnos nesaf os bosib, neu cyn hynny, fel bod ni'n gweld pwy sydd efo diddordeb, ac os oes na fwy na 3 o'ch chi diddordeb, rhaid i ni meddwl, cael sgwrs efo Beca, meddwl sut da ni'n gwneud hynna. Ond tro gyntaf ni'n neud y cynllun mentor yma, so mae yna cyfle i chi really lliwio be da chi eisiau allan o'r cefnogaeth hefyd. Dwi'n meddwl efallai bydd hynna bach o amser siarad one-to-one ynglyn â'ch cynllunio gwaith, ond swn i'n gobeithio gallu dod draw, mynd am dro, rhywle gyfagos i'r ysgol, rhannu syniadau, weithgareddau, meddwl sut fysach chi'n gallu wneud o ystyried safle, neu sbio ar cynllun gwers neu rhywbeth efo chi, neu creu rhyw adnoddau ar y cyd. So, drosodd i chi, really, i meddwl, os da chi eisiau cael mwy o help, rhowch e-bost draw i fi yn y dyddiau nesaf yma, a nawn ni sbio ar symud ymlaen ar hyn ar ôl hanner tymor. Ie, a jyst eisiau deud hefyd, diolch i pob sydd wedi bod yn dod cyn bellad. Bwriad ni erbyn diwadd y cynllun yma ydy i fatha, I guess, empowerio chi ac athrawon eraill yr ardal Carnedda i wybod pa fath o gefnogaeth sydd allan yna yn yr ardal. Mae Anita yn llawn gwybodaeth ac yn nabod bron pawb yn y byd addysg awyr agored, so defnyddiwch yr adnodd yna. A hefyd, os da chi ddim yn cael yr one-to-one blwyddyn yma, mi fyddwn ni'n rhedag o bob blwyddyn. A da ni'n gobeithio bod athrawon ardal y Carnedda yn gorffan y 5 blwyddyn yn gwybod yn union beth sydd allan yna, beth sydd ar gael, ac yn gwybod, ac yn teimlo'n lot mwy gryf wrth rhedag digwyddiadau awyr agored. Diolch. Ie, dwi'n gwybod mae amser di fflio i fi, anyway, yn siarad a chi ddim yn clywed, ond os unrhyw cwestiwn rwan, croeso chi rhannu hynna, na i stopio rhannu'r sgrin. Dwi'n gallu gwneud stop share ar hyn o bryd. Ach de. Okay. So diolch. Unrhyw cwestiynau cyn i ni fynd, neu sylwadau, eblaw na i gweld chi wythnos nesaf, a byddai'n edrych ymlaen i weld beth ydych chi'n fodlon rhannu efo fi. So, unrhyw cwestiwn? Na, wel, jyst diolch i chi felly am amser. Dwi'n gwybod yr awr wedi mynd, so diolch i chi am gwrando a cymryd nodiadau, a na i ceisio anfon yr PowerPoint yma allan. A stori Anja, dwi'n di anfon peth i chdi eto, mi na i anfon hwnna draw i chdi. Okay. Diolch. Iawn. So, pob hwyl i chi gyd. Okay, welai chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr i chi am amser.